Tam sim no kuv ntsib kev nyuaj sab, kuv lub computer pawj tsis tau, qhib tsis tau yom. Nws mus rau qhov tias no bootable device, nws tsis muaj peev xwm boot tau los yog tsis muaj peev xwm qhib tau pais rau hauv lub Windows na. Kuv xyov yuav khu ua cas na, ntshai kawg thiab. Yog coj pais qhov hav ntawm yuav poob nyiaj me ntsis, tab sis tsis ua cas, kuv los sim khu, kuv nyuam qhuav pais saib vib thi khu hu nkaus nkaus tag ces kuv los sim khu seb khu puas tau na. Cov phooj ywg, mej lub computer pawj tsis tau zoo no ces mej los nas, mej rov qab los pim khwj dlua, rov qab los nas kom pim dlua. Ok, rov qab pawj, tab tom sim khu no, rov qab pawj ib lwm ntxiv, pawj no tag ces los nas F2 no ntau teg na. Ok, nas F2 no ntau teg ces tseem tsis tau caj, kuv tab tom khu puas laib. Tawm F2 no ces lug rau qhov, mej lug nas pais rau qhov boot na. Lug nas lub kiv no yom, rau qhov nas lub kiv no, rau qhov tam sim no nyob rau qhov information ces nas qhov rau rau no lug tom main security ces lug rau qhov boot tom no yom. Nas lub kiv ntawm no, rau qhov boot no ces nej pum kab ntawm dlawb dlawb no, qhov no yog boot mode no yom, ces nyob rau qhov UEFI na, ces mej yuav tsum muab lug nas enter, enter na, enter ntawm no, enter ntawm no, enter pais, ces thaum nas enter lawm ces yuav pum no na. Pum kab ntawd ces tsum nqes lug sab kab hauv no, yog kab thib ob hauv no yuav tsum legacy, legacy no. Nqes lug legacy, nas lub hauv qab no yom, kiv lug rau qab legacy no tag ces rov qab enter, txog rau qhov ok na, ok. Select, enter. Ok, tawm kab ntawv no los ntxiv, Microsoft recommends executing Windows 8 at a version above under UEFI boot mode to ensure the full. Ces enter ib lwm ntxiv, tawm no rov qab enter ntxiv ib lwm, ok, ces tau na. Ces tag qhov no ces lug rau qhov exit, ok, qhov exit no. Mej lug exit rov qab lug nyem lub kiv ntawm no, lub kiv ntawm no, ces pais nyem ces los tau exit tom no. Txog qhov exit no tag ces rov qab nyem enter ib lwm ntxiv, ok, enter ces tawm kab ntawv no, yog setup confirmation, confirmation, ok, save confirmation change and exit now. Peb tsum confirm hloov, confirm tas peb pum zoo hloov no, ok, peb yuav hloov device, nyem yes no. Ces peb los nyem seb peb yuav nas qhov twg thiaj li, qhov tias peb pum zoo peb confirm qhov tias yog na. Ces los nyem cov kab ntawv no, los sau ib qho hais tias F9, F10, F9 yog setup, F10 yog save and exit, ok. Paub kom peb save no yom, save confirmation, thiaj muaj qhov save yom. Ces nyob hauv qab no paub qha tias F10 save and exit, ces peb tsis tau pais nas F10, F thiab lej 10 ces nws thiaj li yuav save tau thiab thiaj yuav tawm tau. Ces F10 nyob rau saum no na, saum kab thib ib, cov ntawv kab thib ib no ces los txog qhov no paub sau tau tus F lej 10 no, nas pais. Tsis ua hauj lwm li lawm, tsis ua hauj lwm li tsis paub xyov ua cas. Thaum tsis ua hauj lwm no ces F10, peb los nias enter rau thiaj puas ua hauj lwm yom, nias enter na, tej enter, ok. Ces nws piv lawm cia seb nws puas pawj, nws rov qab piv ces nws pawj dua na. Ntshe tias nws yuav pawj a ta no mas rau kuv, thov kom tau lauj. Thov kom tau, qhib kiag qhib kiag. Thawj thawj zaug uas kuv los sim qhib na no na, kuv tau kuj ntshai kawg thiab. Ntshai tsam tias ntshe yuav kho tsis tau yuav coj pais qhauv rau hab ces ntshe tsam lawv ua kim kim rau yus no ha. Tab sis kuv mus nkag Google ces kuv kuj mus nrhiav vib thi keb qhaim ces kuv kuj saib saib kuj nkag siab thiab ces kuv los sim qhib no seb puas tau yom. Peb los sim qhib ntawm no na, ntxiv yuav tau lawm na yom. Ok, nws tab tom run Windows, nws tab tom dlha na. tab tom qhib no tam sim no na. Ntseeg tau tas siv sij hawm me ntsis ces yuav qhib tau lawm. Tau na, koj yuav tsum tau, es kuv tsis muaj nyaj coj koj pais khu tau hab lawm na. Koj yuav tsum tsis txhob ua cas. Txawm lub sij hawm tag los kuv saib xyuas koj tsis zoo, thov koj zam txim pub kuv hab. Nawb, kuv lub computer, kuv khu tau koj zaum no kuv mam li saib xyuas koj kom zoo dlua quaj. Ua sab ntev tog. Qeeb luaj li. Qeeb kawg, xyov puas laib na. Nyob yuav laib thiab. Li no yog yus pais khu nws hab ces tej tug cob qhoom hab nws kuj sab zoo ces nws tsis yuav nyiaj ntau, tej tug nws saib yus zoo yam nkaus neeg npaj noj tsawv yus ruam tsawv ces puab xav has nyaj sab sab rau yus kuj muaj hab yom. Ok, cia seb qheb puas tau. Li no kuv xav tas yog kuv qheb tau no ces kuv muab thaij ua video no qha rau peb cov phooj ywg thiab cov kwv yau muam yau uas tab tom siv computer uas tsis tau paub vib thi kev qhais thiab na. Yog tias mej ntsib tej teeb meem no mej yuav dlawb cas yom. Yog mej coj pais tau hab los kuj puab yuav kuj yuav kim kim thiab ces yog tej qhov uas yus pab tau yus no ces peb yuav tsum tau sib pab na. Ces tos seb kuv lub qheb puas tau na. Yog tias qheb tsis tau no ces kuv kawg pais nkag rau hab thiab xwb, los yog pais yog vib thi qheb mais. Ub, tam sim no qheb tau lawm. Ok, tau lawm lauj. Tab tom pawg lawm lauj. Smile, welcome, ha ha. Ok, qhib tau lawm na, zoo siab kawg nkaus li. Hais ntsab lus Hmoob ntsuab, ntsab lus Hmoob dlawb li, xav xav li cas. Qheb tau lawm los li no na. Nws tab tom dlha pes rau hauv lub Windows na. Tab tom pib qheb pes hauv Windows. Welcome. Muaj siab ntev, siab txaj txaj na. Ok, tau lawm. Ne, tau lawm. Qhib tau lawm lauj, tsis no na. Ok, qhib tau zoo li qub no, ntawm no yog kuv lub Windows no cov program nws kuj muaj li no. Ok, tab sis muaj ntau ntau lub program kuv tsis tau paub, ib co no tsis yog eg xas xwb. Ok, cov program ntawm no kuv yuav neb na, kuv muaj peb phau ntawv nyob rau hauv no, xws li phau no yog phau Rich Dad Poor Dad no, phau ntawv uas laib muag zoo tshaj plaws yom, yog ib phau ntawv tau muag zoo nyob rau teb chaws Amelikas. Lus Thaib hais tias Phoj Luais Xom Luj no, phau no lawv muab pe ua lus Thaib. Ui, kuv pawg lub qhov ces pheej tawm li no, kuv tsis paub tias yog ua cas, lawv tias yus tsis muaj license no. Ces yus kuj pais ua no rau ces kuj tsis tau thiab. Ho phau ntawm no tias Doctor Daniel Amen, lub npe tias Change Your Brain, Change Your Life li ntawd, hloov koj lub hlwb ces hloov koj lub siab no, phau ntawv no na. Hloov koj lub hlwb, hloov koj lub neej ne, tsis yog lub siab. Ces phau ntawm no yog phau tias time management, kev tuav tswj yus lub sij hawm. Ces kuj muaj ntau ntau phau ntawv nyob hauv no tiam sis kuj tseem nyeem tsis tau tag, muaj sij hawm tom ntej no kuv yuav muab los nyeem rau peb cov phooj ywg sawv daws tau mloog ke na. Sib ntsib dua, thov kom sawv daws nyob zoo.